gue. Oh. Aduh. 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 Yang kena mic gue, tabunya gresek-gresek. Ini ngedit siapa nanti? Gue lah. Aduh. Yang sakit. Tarik nafas, buang nafas. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Terus seperti itu ya. Ampun dok. Nah. Udah kok. Udah. Udah. Aduh. Tarik nafas. Nah gitu. Nggak bisa ngatu. Jangan melintir-melintir, nanti kecetit. Oke, ganti. Pelan tuh. Nggak kuat bu. Jangan pikiran nggak kuat, kuatin. Katanya sakit. Hitam banget guys. Nggak kuat. Jangan kayak bocah cilik. Iya. Oke udah. Dikit lagi. Udah. Wah. Sumpah sakit banget ini. Iya, orang angin lu di situ itu. Napas, buang napas. Nah.
Oke apaan lu? Oke. Oke lah. Oh. Udah ya? Ya. Dua lagi. Mantep lah. Aduh. Udah, Pak. Heran deh. Nggak kuat gue, Pak. Tuh udah merah tuh. Oke. Kak kembung ya? Kembung nggak? Ini pengen pipis. Bukan kembung apa enggak? Pengen kencing-kencing dulu deh. Oke.